Pulo pote nelitum ladak APHLC, Duarbagori APHLC mate Karbi Anglong APHLC hoi pen nelitum kejongdam abang ke baki pudamji ning kehang ke lahenlo. Karbi Anglong arat atum tangka, longri lapen khei hemprek apharman ko-ansi aning hang ma, hanghe ma pu. Laso alam aphuthaksi nelitum pini press meet kevang. Lasi Karbi akhei atum pini arni ko-ansi hemprek aphan ba khei aphan kachinghon mate aning kehang do ma pu ke klangdaklo. Lasi non Karbi Anglong arat atum kechini nangji ke atok ano atum abang ke nelitum jasemet APHLC pen kechoningri damji abang ke lalo. Ahoklo, hemprek kehang atum pini dopik kacheparjan aning aklong pen ke aning hanghe, khei kachingthur aning hanghe, hemprek aphan aning hanghe pu ke thekdaklo. Sitame pini ako hemprek aphan komatsi ahokpet kachesong pu abang ke Karbi Anglong along non regional party APHLC anvetlo. Laso alam aphuthaksi neli Karbi Anglong arat aphan kethanji pusi nelitum pini press meet kevang. Lasi ladak abang ke hemprek kehang abang ke Congress ta hemprek apharman pensi aningkan ningkan sitame alangtum aphrang aphrang chephai bomlo, Karbi arat aphan chongthui bomlo, sitame ahokpet hemprek kehang kalidetlo. Lapen ke ASDC atum sitame Karbi Anglong akhei aphan hemprek apharman pen pusi alangtum election chepahailo, MP, MLA, council charilo, sitame lata kalidetlo. Lapen CPIML atum ta son thakthaklo. Lapen non kechari bom Team Karbi Anglong atum ta Karbi Anglong ahemprek pen apharman ajoine pensi Karbi akhei aphan chongthui bomlo, non Karbi akhei atum virdun nangbomlo. Lasi non Karbi Anglong arat kechini nangji abang ke komat atumsi aning aklong pen je khei chingthur nangji, Karbi Anglong kemang hemprek ajak dingklui pen pachun nangji pu kehang ma pulote lake badu a political party ta kalilo, lake APHLC an. Khei pavirdet nang pu abang ke nelitum abangphutin a-leader along sitame nelitum laso kematha ave. Pen APHLC along kachesong ke ning ingthir-et pensi kachesong, lapen ke kiprin dut pensi nelitum pini arni ta chesong bomlang. Lapen non rat atum nangchinidunlo. Rat atum nangchinidun ajoine si nelitum APHLC along ke a-meeting tin along sitame nangchepokdun bomlo. Sitame BJP asong atum along abang ke kechepokdun ave. Alangtum amonit hiyan si kechepokdun pu mane rat aphan paklang bom. Lasi non nelitum APHLC aphan nangkephere ajoine si non Karbi Anglong along 144 CrPC nangkebi ta Team Karbi Anglong atum si nangkebi. Alangtum along nelitum challenge je Karbi Anglong ai, je West Karbi Anglong, East Karbi Anglong lapen nelitum Dima Hasao APHLC klembang atum nelitum challenge hai. Je nelitum aphan meeting nangkhamkhedunde denon, nelitum aphan nangpasiksak dunde pinnon, nelitum non iphong MP abang ke nelitum haivekpo pusi nelitum matha. Sitame laso nangkephere ajoine si non Karbi Anglong BJP atum abang ke 144 nangbidunpo. Laso nangkebidun mane kopi pulo, alangtum keman me kedande ke-ap-e ajoine lo. Team Karbi Anglong atum abang ke non amen vang krehini sitame lahai non kedobom a-leader atum ke jitia ta Karbi Anglong kemang hemprek kevanpi ap-e amahang ame ave. Nelitum APHLC hoi pensi kipudunlo. Sitame nelitum Karbi Anglong arat aphan nelitum kechoningri ke lalo, APHLC aphan nelitum aphan nangpahai tha. Nelitum nangchoningri abang ke. Nelitum jongsi kechari longlo pute Karbi Anglong along nelitum arje paklar thek ma, paklar thekthe ma, khei chinghon thek ma, chinghon thekthe ma, hemprek Karbi Anglong kemang hemprek nelitum palong thek ma, palong thekthe ma, Sixth Schedule a-power nelitum cheraikom un ma un-e ma nelitum aphan daksi nangchinipo. Sitame nelitum aphan nangpahaihe pin pen Karbi Anglong arat atum pini Tuliram Ronghang kethan aling, Horen Sing Bey kethan aling, Himanta kethan aling kekroidun pen mo nanglitum Karbi Anglong arat aphan nanglitum sitame akangting atovar ponri pusi nelitum la non kechari bom BJP along kedodun a-leader pen danglok MP, MLA, CEM, EM atum aphan anta nelitum choningri. Lasi ahoi adui alam ta Rupsing Teron ta pulo, je alang ahoi adui cheraikomji pu. Ante non Meghalaya election ahut abang ke alangtum abangsi Team Karbi Anglong atum abangsi haladak ako election campaign dam thurong je BJP pahai nangji pu ako ningjedun thurong. Lasi ilitum dak klangdaklo. Non abang ke halahai alam helovinglo, hemprek alam helovinglo. Non Sri Mongol along laso adukan aputhak anta council atum ke tingtang-i hir laso Sri Mongol adukan aphan kanghap ta thekthe. Ladak lai council along tangka pathepiklo sitame Karbi Anglong along tangka vangpik. Ante Karbi Anglong along non development keklem nanglitum along along sitame ilitum thekdam longle. Four way along apoisa anta la tovar krongpi poisa anta council asor si enla. Non Klurdung along ason sitame non chiri to suri thomkep non khanda Karbi arat aphan kechongthui dam abang ke hadak ke solar project je Karbi arat aphan isi mesen avarsai doji pu sitame kali hadak dak ta. Hadak ta khei kesungji atovar aphansi non council pen klemdam bomlo. Thik ason dak si dak Kaziranga along sitame ethnic village sitame non abang ke Karbi atum dam chedam longle, reporter atum ta chedam longle ladak. Ladak ta kejordetlo ne kopilo ne labang ke ilitum thekdam long dak amatlo. Lake media alongsi ilitum ta thekdamlo. Neli pachobe alam kalilo. Lasi non Himanta sitame Assam along non Dighalipukhuri pu ta jordetlo. 100 crore pen. Thik ason dak thaksi Karbi Anglong a CM ta Himanta alongsi kecharlidun. Lasi Himanta pen Tuliram dotik abang ke Assam along ta chingthurthe, Karbi Anglong along ta chingthurthe, lapen ke kechingthurji kali kevirdun lokji. Lasi neli kipudamji abang ke Karbi atum non lo kethek ser reser atum ta abangphutin atum ta Sixth Schedule alam keningjepik. A political atum, a party atum anta ningje, lapen social organization atum anta ningje, Sixth Schedule chepangtang nangji pusitame alam si ningje chok, akam abang nangklemdundedet. Lasi nelitum non asonso, non nelitum bang throk atum Hamren District Jail alongsi dole. Nelitum APHLC along keklem asong japo atum. Sitame halatum sitame adai avepin pensi jail kebeng. Nelitum APHLC atum abang lake Karbi Anglong BJP mate Team Karbi Anglong aphan nelitum condemn lo labang ke. Kopi pulo ma pute areng ahu keso adai avepin pensi so-arlo atum sitame police atum kanghon kangjinso avepin pensi so-arlo atum aphan ta chokthenglo. Lasi nelitum APHLC along abang ke laso khei pavirdet nangpo abang ke nelitum abangphutin a-leader along sitame nelitum laso kematha ave. Pen APHLC along kechesong ke ning ingthir-et pensi kechesong, lapen ke kiprint dut pensi nelitum pini arni ta chesong bomlang. Lapen non rat atum nangchinidunlo. Rat atum nangchinidun ajoine si nelitum APHLC along ke a-meeting tin along sitame nangchepa-okdun bomlo. Sitame BJP asong atum along abang ke kechepa-okdun ave. Alangtum amonit hijan si kechepa-okdun pu. Mane rat aphan paklangpo. Lasi non nelitum APHLC aphan nangkephere ajoine si non Karbi Anglong along 144 CrPC nangkebi ta Team Karbi Anglong atum si nangkebi. Alangtum along nelitum challenge. Je Karbi Anglong ahemprek kelong pute ilitum Karbi akhei aphan ale dolang ma, ale avelo labang ke. Tebon sitame non nelitum APHLC atum abang ke non amatsi ilitum Karbi Anglong along Sixth Schedule power chelong nangji, lapen ilitum ajak dingklui pen kechesong ahemprek non amat longvek nangji pusi nelitum pini arni ta dode sangse pen chesong bomlo. Lasi Karbi Anglong arat atum non kechini nangji ke lalo, job card si kethe ma, khei si kethe ma, longri si kethe ma, hala Orunodoi poisa si kethe ma, PMAY hem si kethe ma, hemprek si kethe ma, labang matha nam nang nang. Tangka, koso tangka si ilitum ke-en nangji ma, ahok ilitum tangka nangvekji. Sitame laso tangka kecho pen, ke-en pen ilitum khei longri vir-idetji pu tangka pute ilitum en apar en-edet memu. Laso aphansi nelitum APHLC atum nangkejong nangji abang ke lalo, non penang an organization atum ta pulo, social organization atum ba hemprek lake non political party atum, kisuman atum tame hemprek alam ningje vala. Pini arni ASDC atum ta ingtonte, BJP atum ta ingtonte, hemprek alam abang ke adeng chunsi chibi ponkok. Sitame ahokpet abang ke hemprek aphan pu abang ke chujeng bat jir ta latum kechesong angthek pini ta BJP atum aphan ta theklonglelang, Congress atum aphan theklonglelang, ASDC atum aphan ta theklonglelang. Lasi ilitum hala non tangka pen ajoine abang ke ilitum khei chepavir nangne pusi nelitum kechoningriji aphansi nelitum APHLC pen ke sitame ining chibi dinglo. Lasi ahok ilitum dak non kechini dam nangji abang ke lalo, ilitum hemprek kehang alam abang ke heloving lo. Non Karbi akhei longle ave bomlo. Non ilitum non heta theklonglo je ahoi adui along ilitum Karbi hijan si non chitharle bo. Lasi ilitum Kisuman a-Karbi atum kipu do je BJP team Karbi Anglong atum kechari mesen pu. Sitame kechari angthek ketheklong konatlo? Pini tovar kave rat atum si thurpak tovar keselam. Dolong kave rat atum thurpak si amethang si dolong keselam puta ilitum theklongbomlo. Pen school ahem sitame je pini arni ta boundary ave, hadak school boundary ave, ba master avelang, thanbang avelang pu ilitum theklongbomlo. Ante konatsi dak ta quality education pu kedolo? Ave ladak ta. Lasi non ilitum kelangdam nangji abang ke lalo, khei chingthur nangji. Lapu te ilitum Karbi akhei abang hini abang chepavir nangji. Isi abang ke Karbi atum ning keho lak abang chevarvek nangji, chematha. Lapen khei kachinghon abang ke ili Karbi atum abang chepadovek nangji.